729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Kami po aktibong miyembro kan kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas ang KBP. Oras, igo na lang kita ning 16 minutos bago mag-abot ang alauna nin pagkahapon. An oras hatod sa Indokang. Ang pinakabagong Sir Fabcon Fresh and Bloom para blooming bango pa rin ang damit kahit pawis. Buong buo ang sarap ng Pasko with Knorr Broth Cubes. Bili na! DZGB Typhoon Pipito Special Coverage. Marhay na hapon giraray sa Satuya Agabos, mga tugang kami po naglalaom na yaon na kita tabi sa lugar na ligtas kasabay kan sa tuya na pagdagos na pagpakimahirak sa mahal na Diyos na iligtas man kita sa ano pa man na mas pang peligro kaining bagyong super typhoon na si Pepito. Padagos kitang mga G, padagos kitang manarig. Daday kita pagpabayaan kan sa tuyang mahal na amang Senyor Jesucristo. Sa pangaran po kan men and women kan PBN Broadcasting Network Incorporated, sa pamamayo po kan sa muyang presidente si Madam Brenda Bayona Locsin, siyempre si Sir George Bayona, si Sir Nonoy Locsin, EVP SM Station Manager Sir Glenn J. Barcelon, si VP Henry, News Director Mar, siyempre dyan po sa admin yaon dyan si Madam Shirley, si Madam Muriel, sa news team yaon dyan si Chief Jimmy Nasalita Pading Jim, kumpadring Alar Mario Pading Jomar, si Karen Nicole Alasin, si Joshua, sa mobile yaon dyan si Henry Mata, sa pangaran man kan technical control sa pamamayo ni Chief Tech Ramir Tanay, and then sa kuyang kapartner ko niyan si Tata Nems Flora sa AM Band. Siyempre June na Police asin Pading Nalbaldo. Sa newsroom si Angel Mustaza, Jen Matthew Baliran, Mary Joy Jaresco. Sa production center yaon dyan siyempre si Madam Shaleron and kasarabay-sabay pa sinda nag-iriba-iba tabi, pati naman sa samuyang social media platform with Jimos Barrios. Sa broadcast mi man tabi sa internet, sa DCGB News Online Worldwide Netwide, asin sa YouTube. Yaon diyan si Jerome Nico Martinez. Ako po sa indong makakasarbay-sabay sa kung kitang alas 3 nin pagkahapon sa special emergency broadcast kan DCGB. May kinaraman kan Super Typhoon Pepito. Ako po si Pio Fernandez. Nagre-ring tabi, Jerome. Nagre-ring or busy.
Sa kuya pong telepono numero sa mga Globe subscribers, 09660730-115. That's 09660730-115. Asin sa Smart, 0942-670-1195. Baad malingat ka mo tabi, no? Pag Smart, 0942-670-1195. And sa Globe, 09660730-115. Pwede man sa messenger account ko tabi, hanapon lang nindo Pio Fernandez sa messenger account tabi Pio Fernandez, or dyan sa samuyang comment section sa DCGB News Online worldwide netwide, maray na hapon po hali sa Pilipinas. Pakishare kan sa muyang broadcast nganing sa iba pang mga bako man friends sa Facebook mataawan ta sinda ni nagakanigong impormasyon tabi hang. Uy, nako. Kasabay na palang tabi tatanem sa sorry, tinanong ko kasi si Tatanem kasubago kung simulcast nag-simulcast na Tatanems o ngunyan pa sana o kasubago yun na. Sorry po, I don't know o nakasabay na po pala, sorry. Sa pangaran man kan men and women kang 97.1 OKFM. Sa panginot ni station manager Sugar Asukar, si DJ Toyang, si Nonoy Palaboy, and siyempre si Don Emilio Nario, pati naman po sa pag-iriba pa dyan sa OKFM technical crew, sa panginot ni Tata Adrian Rivera, si Tata Romar na Milyana, ganyan pa lang tabi sige. DCGB po ang sa indong nadadangog mga tugang dyan sa 97.1 OKFM. Ako po si Pio Fernandez. Pag-asa tabi, please pakisimbag man ta bata super typhoon na po tabi ini sige, keep on dialing tabi Jerome, ikon mo talang digdi dua ini yung Globe and then Globe 2 akong arinjan tabi an magkuan an maglawg yan baga Globe 2 and Globe lang tabi sige. Kung arinjan an maglawg ta kung may magsimbag i-priority ta ayan tabi bako na tabi ni basta-basta Super Typhoon Pepito. Sige. Mantang nagdadayal po kita sa Pag-asa, ilaw tamo na pag-iriba dyan sa luwas si Chief Jimmy Nasalita, si Pading Jim hali dyan sa iyang area of responsibility. DZGB Typhoon Pipito Special Coverage With 97.1 OKFM. Yaon dyan si Chief Jimmy, Pading Jim. Location ng WhatsApp. Yes, location niya to padi digdi sa Banuan kan ginubatan kahali pa lang niya to sa compound kan ginubatan is elementary school kung saan yaon digdi an mga evacuees kan barangay Iraya, barangay San Rafael, Inamnan Grande, tulong mga barangay na mga yaraon digdi sa ngunyan and nagpipirila na mga inidaylanta at pinag-advance na kan pag-release kan mga food pack sa mga oras na ini. Nakahuro niya to si Kapitan Alin Garcia kan barangay Iraya. Aros okay na sa safety ng lugar ining mga residentes niya and yan pinag-release na nindaki mga maluluto may nailing ako bagas mga dilata asin na iba pa tangani na purabir pa na umabutan na urano epekto kan na bagyong si Pipito haros preparado na
para sa ng mga kaunon sundo na dyan na pagkabanggi na mga residentes na yaraon ngunyan na digdi sa compound ka na Ginubatan East Elementary School. Haros okupado na mga kwartos digdi ngunyan ni na mga evacuees. Ang panahon ngunyan padidigdi sa kuyang kinamumugtakan. Haros baliwalas ang kalangit noon dahil lamang kita kibanaag na naghihibog dampog sa kalangitan sa mga oras na ini. Normal dahil kiparos o kung ano man turtagiti digdi sa satuyang kinamumugtakan tabi padi. Ang mga aki nagkakarawat and normal na naglalakaw-lakaw pero itong sa mga binaraya na mga natural, mga harong, mga barangay barakante sa mga oras na ini. Iyo. Mientras tanto nagpasiring kita hali sa Ginubatan East Elementary School, nagpasiring kita digdi sa Our Lady of Assumption Pare sa simbahan. Simbahan sa ngunyan okupado naman kan mga evacuees kung saan sa likodan kani iyo salog konektado sa San Francisco River kaya nag-iripakwar na mga residentes digdi lalo na yung sa mga nag-experience kan bagyong Riming yaon digdi sa mga gilid nin salog iyo nag-iripakwar na digdi sa simbahan sa mga oras na initabi pa de. Iyon ang pinagmamasidantang sitwasyon, kumpadring Jimmy, yung parang lull, calm before the storm. Ini ang medyo dapat niya tong ikmatan aron kay ni kakalmadahan ning panahon. Oho. Dahil tasabot ko na anong oras ini mapamati sa satuya. Iyo. And ayan, pangadye sa nakitatawa kitang magaginibo kung talagang iyon nadarang epekto kay ning bagyo sa satuya. Pero kung dahil man to mamatian niya to ang dara kaning epekto, mas mapasalamat kita sa mahal na Diyos. So yan Sige. tabi pa din unahan sa tuya mga dagdag na informasyon. Abay daw tabi pa din pahirapan ang unyan kan paghanap ki mga babakalo na pakonsumo sa arong. Arong ka halimbawa tinapay sa mga sararado mga tindahan sa mga oras na ini. Kung igwaman, limitado naman sana. Asin talagang madidipisilan ka na maghanap ki mga pangaipuan mo dahil ang takadaklan sarado na nagsasara na ngunyan ang mga paratinda. Roger, Yan tabi pa rin mga Roger. dagdag na informasyon from Ginubatan, Jimmy Nasalita, DCGB News. DZGB Typhoon Pipito Special Coverage. Sige, kasabay dyan ang 97.1 OK FM. Pinagtsatsagaan mi na sige sa nang dial mi. Pasensya na po kamo dyan sa pag-asa ganito kami kakulit. Lalo na super typhoon ini igwan ng pinag-itaas na sinyal numero 4 ang katanduan siya signal number 4 na. Yan, sige. And anytime na paladong kita na makakuaning simbag yan sa pag-asa, makaorestoreta lamang magiyahantaan na sa tuyang mga parantabay. Nasa linya muna si Karen Nicole Ala. DZGB Typhoon Pipito Special Coverage. Sige, Karen, location mo and what's happening? Yes, maray na hapon tabi Sir Pio. Mga badus an presenting pigaharabol aranapon ngunyan dikdikan city RRMO Legazpi. Sa totoo lang, sa pinaka-vulnerable ng na individual ini, kung nasa evacuation center o pigpapa-evacuar, sa susok sa pag-ururun digdi Sir Pio, may pig-orden sa presente si Ma'am Ladi Azur kan CDRRMO na aranapon ang lokasyon kan mga padus sa syudad kan Legazpi asin piraan mga ini lalo na sa mga nasa kabulanan na, sa mga nasa 7 bulan pataas na. Kung matatandaan kan nag-pre-disaster assessment meeting, nagtugo na ang opisina ini sa mga punong barangay na kung may badus na nasa kabulanan ng ma-evacuate, idara na sa lying-in clinic or sa hospital of their choice. Kung umaki man o nakamati na, dahil mamugtak sa alanganin na sitwasyon, buda lugar. Ngunyan tabi Sir Pio, sa initial na impormasyon na namamati ko ngunyan, ipapadara panarmintas ang mga badus na ini sa Legazpi City Hospital asin pigsisettle ngunyan kung tiraan mga hospital beds na pwedeng iokupar asin iakomodar sa mga ini. Kasusugman sa tinaram ni Operation Coordinator kan opisinang ini na si Beverly Armenia, nasa 138 ang mga badus ngunyan sa Legazpi na nasa evacuation center. Pero mga nasa kabulanan, tig ko finalize pa sa presente.
So yan tabi Sir Pio sa tong impormasyon hali digi sa CDRRMO Legazpi Karen Ala DCGB News. Salamat Karen sa dagdag na istorya hali dyan sa City Disaster Risk Reduction and Management Office. DZGB Typhoon Pipito Special Coverage. Sige, Tata Nems, yung mga hanap buhay, tapos yung Horacio Imperata, ipasok natin. Then, diretso na kita pakalis kan mga pagirumdum. Own Style Graphics Design Services. Your top-notch design, great fabric, and quality printing. Own Style offers full sublimation printing, t-shirt printing, digital printing, tarpaulin printing, stickers, calling cards, PVC ID and lanyards, mugs, corporate giveaways, trophies, signages, wedding invitations, Sintra board standees, and so much more. Own Style Graphic Design Services. Located at Rizal Street, Barangay 3, EMS Barrio, Oldad by Legazpi City. For inquiries, contact 0969-372-9029 with branches at Market Site Daraga Albay, WCC Building, Santa Cruz Street, Basud, Tabaco City, Tagas Daraga Albay, beside Matayas Kinalas, and at Poctol Maroroy Daraga Albay. Own Style Graphics Design Services. Make your own style. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Natatabang na puun baka ito, sinda kita ika ako biko, na matita ang totoong serbisyo, hanggang ngunyan ako biko lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo asin pag-asenso, may mga scholar na nagkaigwang trabaho, kadakol na mga naginibo, lalo sa mga para o matios na pamilya pa. Senior citizen asin ka, hobenesan yan, ang AKP Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob an sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.
Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. 7.1 OK FM, aktibong miyembro yan kan kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas ang KBP, Philippine Standard Time, 1:04 nin pagkahapon. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Pinalawak na dialysis package, outpatient mental health, higit dobling aumento sa high-risk pneumonia at stroke benefits. At ngayon, 30% increase sa health benefit packages. Ilan lang ito sa mga nasimulan na natin. Tuloy-tuloy na po ang pagbuti ng ating benepisyong PhilHealth. Ang layunin namin, pinalawak at mga bagong benepisyo para sa mamamayang Pilipino. Abot kamay na ng lahat. Tumawag sa 8662-2588 para sa detalye. Te, pabili po ng 2 Nor Chicken Cubes. O, eto. Ha? Isa lang po to ah. Doble yan. Ang Nor Cubes ay may doble-doble. Nor Cubes doble. 2 for 10 lang yan. Sulit na sulit. Mapapaulit. Nor Cubes doble pack. Ang sarap-sarap ng doble-doble with Nor Cubes doble pack. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Also available in pork. Promo lasts from January 2, 2024 to January 1, 2025 per DOH FDA CRR permit number 1589 series of 2023. Pack na pa! Nor Cubes. May double pack na. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Available in chicken and pork. Bili na sa suking tindahan. Adrian Salceda. Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matira. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Vice ganda. And my for Max Saver Sulit Busog Meals. Huwag nang gumastos ng sobra-sobra pa. 99 pesos na lang, sulit busog ka na. Ang mabusugera. Extra rice sa iraramba. Extra busog sa crispy chicken fillet meal at crispy chicken fillet ala king meal na may extra rice na. 99 pesos lang in all stores. Max Saver Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang. Ang mabusugera. Max Savers Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang. All stores nationwide. Paisi, manungod sa November 30, 2024 District Elections. Ipinapaisi kan manihamiento kan Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO na base sa aprobadong Board Resolution number 147 Series of 2024 sa maabot na Nobyembre 30, 2024 alas 8 ng aga sa alas 3 ng hapon. Gigibuhon ang Special District Elections para sa nasasakupan kan District 5 sining kan Albay District asin nito. Ang mga minasunod na eskwelahan ang magiging voting center. District 5, Voting Center, Bagong Bayan Central School, Bagong Bayan, Legazpi City, Manito Central School, Sentro, Manito Albay. Ang mga kwalipikadong magboto sa District 5, iyo ang mga naging miyembros konsumidores kanaleko hanggang Setyembre 1, 2024. Para makaboto, magdarasa na ning anuman na valid ID na may litrato, postal, SSS, GSIS, PhilHealth, Company ID, Voters ID, etc. o Notice of Billing asin iba pang dokumento. Dahil pwede ang pagboto sa paagi ng proxy o bakuan mismong nakarehistrong miyembro. Ang mga interesadong magdalagan bilang parte kan Junta Direktiba o Board of Director pwedeng magkuan ng kopya kan eligibility as in documentary requirements pati na ang Certificate of Candidacy or COC sa Member Services Division sa main office kanaleko sa W. Vincent Street, Albay District, Legazpi City. Ang filing kan COC madural sagod sa Nobyembre 20, 2024. Pre,
makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. DZGB Typhoon Pipito Special Coverage. Kasabay po dyan ang 97.1 OK FM. Ako po si Pio Fernandez. Oy Doc Philip, magandang hapon po. Salamat sa reminder Sige. Magtaga inumdaanin tubig. Katibad mawara ngayong boses. Sana po amang Diyos daiman pagtuguti. Takaipuhan kita ngunyan kantawo. Amang Diyos ko daiman tabi pagtuguti na mawara ang boses ko. Ngunyan pa. Sige, diretso kita kan istorya dyan sa luwas. Nasa linya si Joshua Bino. Joshua, maray na hapon. Go ahead, Joshua. Yes, maray na hapon. Tabi sa Pio, maray na hapon sa mga parantabay. Aramon taan na hinaralmenting sitwasyon. Digdi sa munisipyo Candaraga, Albay, Tabi sa Pio. Nakatapos naman maglibot si Mayor John G. Hausian sa mga barangay na posibleng maapektuhan kaining si Pipito, si Ringman, nakapaglibot na sa manlain ng mga evacuation centers digdi sa munisipyo kan Daraga Albay. Gulting mga pamilyaran na pinag-evacuar magpunta kasodma. Si Mayor tabi si Sergio Fernandez kan DCGB. Ay, Pio, good afternoon. Yes, maray na hapon tabi Mayor John G. Primero, ano po, na-attain ta po so target na 100% na ma-evacuate so dapat na mga targeted population over? Actually, so target ng population is nasa 3.5 lang eh. So, ang nag-evacuate sa tuya mo yan is nasa 6.9 na. Ayun, oo. Sa pamilya. So, sobra ng maray sa big Iyo sa po. hanta. Oo. Pero ano ang hiling niyo kan? Is it good ta nga ning mas maprotehiran tan buhay kan tao diyan? Mas magayon po at sinda na mismo nagabuluntad na mag-evacuate. Okay, so kumusta ang sa tuyang capability na ma-maintain ang pangaipuasin an sa indang seguridad tabi Mayor John G? Ang common na tayo, padagos mo ng paglibot kang PNP pati sa NDR. Padagos paglibot sa mga evacuation center. Pati man po kita, nakalibot ka lang. Nag-initial release naman po kita mga relief pack sa mga inside evacuation po. Iyon tabi ho. Igwa pa ning kwan, igwa pang natada tabi na habo maghali, tabi ko ning kaso? So far, wala namang report. Pinasurod ko naman sa PNP sa mga critical areas. So far, wala na po. Medyo clear na po sa mga tao duman. Ayun, okay. So, wait and see na lang kita tabi. Kaining nagkadang-adang na bagyo tabi, Mayor John G. Ano po? Yung mas magay nasa evacuation center na sila para mas kampante po kita. Iyo tabi. So, kung igwa ka tabing gustong idagdag Mayor John G sa mga taga Daraga, lalong-lalo na after the typhoon, yaon ang gobyerno na day mapabaya. Go ahead po. Iyo po, so kung naigwa pa po dyan, nasa iling nindo risky ang sa indong harong, magdumana po kamo sa indong barangay captain, sa indong barangay, para po may ilaw po kamo duman sa mga evacuation center ta. So, mga yaon naman po sa evacuation center, dahil na po kita magparaluwas, kani po mas safe na po kita dyan sa inyong lugar. Ayun. Sige tabi, Mayor John G. Mabuhay, ingat ka mo dyan tabi. Thank you tabi, Pio. Sige, thank you. Sabi sa Pio, greatang lain man yan si Mayor. Kalilibot po sa kasudma, buda ka sa bagong agad. So far tabi Sir Pio, iyan lang initial na sitwasyon digdi sa Daraga Albay. So pagbiyahe taman Legazpi to Daraga, medyo nagapo na nga Sir Pio na Montagisti and reparo tama na medyo malumlum na ang sitwasyon kan panahon. Roger. Yan tabi Sir Pio, dagdag na istorya with boy sa mobile unit, Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua, kasabay dyan si Mayor John G. Hausian sa Daraga Albay. ZGB Typhoon Pipito Special Coverage.
Sige, kasabay siyempre ang 97.1 OK FM. Ako po si Pio Fernandez. Ang sa kuyang number tabi, 0942-670-1195 sa Smart. 0942-670-1195 sa Smart. And then sa Globe, 0966-730-115. Yan, nagapod kita sa Gobernador kan Catanduanes. Taduman ang medyo matindi ng pagpreparar gayon si Governor Boboy Kuwa. Governor Boboy, maray na hapon si Pio po kan DCGB Legazpi. Hello, yes. Yeah, Good afternoon. good afternoon. We're on air na tabi sa emergency broadcast kang DCGB. Gob, kumusta na po tabi ang sitwasyon yan sa Indongo niyan sa Catanduanes? Pio, maray na hapon, Pio, maray na hapon man sa mga listener. Yes, an hour ago, nagpuon na kita mag-oran digdi sa Catanduanes, particularly sa Virac. Then, may mga report from the north of Catanduanes, Panganiban, mga manok na naghangin-hangin naman, nag-uura naman. Then, dahin ng kuryente as of 20 minutes ago, dahin ng kuryente ang Panganiban, ang mga manok. Then, by 2 o'clock, I think the whole of Catanduanes dahin ng kuryente by 2 o'clock. Yan ang report ng official ko. Ayun, opo. Gob, yung ating targeted na population na dapat ma-evacuate, kumusta po ang sa tuya duman na resulta? Go ahead po. Ang nasa evacuation center pa lang is parang something like more than 4,000 families, ano? Then sa mga harong-harong Pio, data man accounted and ma-account yan after the typhoon. So far, dahil manahiling sa mga nakisampot sa mga harong, nakidagos, dahil man ito naka-account rin. So dahil man din dumaning naka-station ng mga MDRMO na nagre-record ng number of families. Iyo tabi. Pero so far tabi, Gob, so sa tuyang mga piga dapat na ma-evacuar na may mga threat tabi na lugares, mga residentes, gabos naman ito tabi na isaray na tabi, Gob. Sorry, again, Pio, pag-iotro. Opo. Itong sa mga pamilyas, personas na ipa-evacuar niya to dahilan sa peligro ka na baha, landslide, flash floods, naka-evacuar na tabi sinda, Gabos? Data mo sabing Gabos, pero ang evacuees again ng mga 31,000 person. Province-wide, 31,000 naman. Pero data man aram kung Gabos na ito, so dapat i-evacuate. Kasi siyempre, kasubago nga ni about 11 o'clock nag-memo ako otro may mga habo pa maghali, nag-memo ako to ning forced evacuation through the help of PNP personnel habo magturubod sa iba, Pio. Yun. So as we speak, ongoing and forced evacuation sa mga natatada pang personang bag-evacuar dapat, Gob tabi. Ano po? Ayo, Pio, lalo na ngunyan na dahil nag-abot ang bagyo, ang storm surge sigdi sa particular sa Virac. Alangkaw na maraya, no? Grabe na ang storm surge na dahil pa nag-abot ang bagyo. Kaya, so iba, sige pang picture, kaya piga nagbandilyo na ang Bureau of Fire kasi bagong aga na mag-evacuate na digdi sa Boulevard. So hanggang ngunyan, naghagad ng tabang sa PNP ning ma-implement ang mandatory evacuation. Opo. Gob tabi, kumusta? Kaya pang sustiniran ang pangangaipokan mga evacuista dyan? Go ahead po. So pagabos kasi bagong aga pagabos na sa evacuation center nakatao kita ning food packs dito kaiba man yan ang suporta ning LGU Virac. Sige man ang mga automatic man pa nagpa-evacuate kita, nagtatao kita ng food packs sa mga evacuation center. And then duman sa mga isolated barangays like digdi sa Virac, Barangay Dugi, 4 na Dugi yan, then Buyo District, kasuaga nakahabol kita lang sa 4 barangay ng preposition relief goods. Ito ang mga posibleng pag nagkusog ang bagyo,
unpassable yon, ano. Then kasunod man sa San Miguel, I think sa ibong nasapa kang San Miguel, igwa kitang 8 barangays, ano, and sitios na nag-coordinate pa sa Muya. So munisipyo ng San Miguel kulang sa iyang relief goods. Nagpadara man kita naman ng relief goods para matawas. So 8 barangays naman sa ibong ning river na kung siya ay ito ang priming arugay ng bagyo. Talagang unpassable ito, Pio. Opo. How about duman tabi gob sa main highway ta dyan sa Catanduanes? Igo na kitang mga nakanda na mga heavy equipments in case igo ni mga landslides tabi gob. Yes, kasarong aldaw pa tabi, Pio, kang nag-emergency meeting kita kang PDRMC, naka-deploy na ang mga equipment kang DPWH, PEO, through PEPO, na naka-station na duman sa mga landslide prone na lugar na aram na yan kung ano ang perming landslide, Pio. Opo. Gob tabi kung igwa ka pang gustong idagdag na pangapudan diyan sa mga taga Catanduanes, dakul kitang mga parantabay diyan sa mainstream radio sa DCGB. Nasa sa imo buwelong pagkakataon, go ahead tabi. Yes, Pio, thank you. Sa mga adyaon sa mga area na coastal area, sa mga harani sa Sapa, mag-evacuate na kita. Aramdaman sa mga maharong na pigbabaha, mag-day na kita mag-isip na maliwat ang bagyong ini. Talagang perang oras lang, agihan na kita makusog ng bagyo. Dapat talaga magtubod na kita sa forecast kay ning pag-asa asin sa mandato kang DLG asin MBR mo na kung pwede kung sa mga barangay officials na sana mag-active kita sa mga taong habo magtubod kay buwan i-implementa ang forced evacuation. Tiring man sa gihagad ko man sa mga kahimanwata na sana magdasal kita, mamibig kita na sana lumis ang bagyong ini sa satuyang probinsya, magtao lamang sa dagat, magtaas na tanganing kumapektaran lang kita bago man nagrabe. Pio. Salamat tabi Gob, God bless, ingat ka mo dyan tabi. Salamat din, Pio. Thank you so much mga tugang si Governor Boboy Kua kan Catanduanes saro sa mga tutumbok kan bagyong Pepito, Super Typhoon Pepito special coverage na iyunganian na masapar primero nagakapir ang mga lugar digdi sa Kabikulan na magsasapar ka ining efekto kan Super Typhoon na si Pepito tabi yan nagsimbag na yung pag-asa kundi tama man managano kung mapaluwas kita ng informasyon alas 11 pa ito na impormasyon sabi ni Madam Ruth na pakala mas maray ngayon na su pinakalaytas alas 2 tama man hanggang alas 3 man kita tama man tatanim yung pinakalaytas na because kung mapaluwas kita ng informasyon ngunyan medyo bako masyadong harani kaya halatuntan na lang itong alas 2 na bulletin hanggang alas 3 man kita tabi po digdi sa tuwing special coverage ha. Pwede ka tabi sir ma-interview tabi sir.
Sige, standby muna tabi Chief Jimmy makuha kita ning pagkakataon na kahuron niya to si kuya makakahuron niya to sa tuyang consultant diyan sa Albay Public Safety and Emergency Management Office, and siyempre yaong diyan si OIS Encargado Engineer Dante Baclao. Nasa linya si Sir Cedric. Sir Cedric, maray na hapon si Pio po kan DCGB. Maray na hapon tabi Pio. Opo, Sir Cedric, super typhoon si Pepito, ano ang mga dapat niya tong gibuhon obserbaran tabi ta bako na ini basta-basta super typhoon na tabi ni Sir Cedric? Go ahead po. Sa manyan tabi Pio, dahil makusog na yan, may signal number 4 area na. Kita ulit signal number 3, pero expected ang malangko pa yan. Pwede na, nagkaroon na kami ni Governor Glenda na i-declare ka na start na yan ang typhoon phase. Meaning, maghalap na lang kitang maglaw kang uran, maglaw kang paros, magpursubiyan, hanggang lumuya. Kaya na dapat i-movement dahil dapat nasa evacuation center na kita. Kung maday nag-evacuar, tayo ang sahilinin na sa araw na state isinda, tayo naman magluluwas. Pasiguro na kita, iwasan ang movement dahil ang trabaho ano yan, maghalap na sa nagtabi na kumusog hanggang magluya. And then after that, naman kita mapanibago trabaho para sa epekto na makupunta na ang sitwasyon after kang kalamidad. Opo, Sir Cedric. So, very clear i-declare na kang provincial government of Albay na tama ba typhoon phase na kita over? Correct. Typhoon phase na kita Pio. Kaya pwede na kita mag-typhoon phase dahil kasi parang yung bagyong iyan, magtuo, magwala, ang Albay tabi Pio, dahil na makakadulang. Okay. So, kung mo typhoon phase na kita, strictly no movement na tabi aperado mo so talagang kaipuhanan sa araw kay ni mga emergencies over. Yeah. Pag may movement kita Pio sa araw ka ng situation, anytime na magkaigo epekto iyan na bagyong iyan. Sabi ko nga na kay Engineer Dante Bago, nakamba na ang bagyo. Masigyan po pa sila yan, madadapa na yan sa to. Ayun, oo. So, mahalat na sa nakitakan efekto kaan puon ngunyan tabi Sir Cedric, ano po? Yun, tayo na epekto yan sa to. Tapos siya na ang threat, nakamba na ang threat sa to. Opo. So, signal number 4. Sa record ka na apsi mo dati, Sir Cedric, pirang bagyo man ang uminagi sa to na naging signal number 4 ang inabot tabi. Go ahead po. Dakot kitang mga bagyo na araw na dapat yan ang kategorya. Pero kung ang sabi ko yun, dahil pa lang kitang super typhoon na signal number 4 and 5, signal number 1, 2, and 3 na dati. Ngayon, dahil pa manahalong niyo kitang category 4 and 5. Kaya although itong siyempre isa nagkaiwa kitang 1997 to. Nagka 2005 nagkaigo kitang Remy. Ang 2007 nagkaigo kitang 2008 nagkaigo kitang Rosig, mga super typhoon yan. Nagkaigo kitang Milenyo, nagkaigo kitang ineng bagyong Remy. So, ang mga kategorya sa ito, sa ibang bagyo, may pang signal number 5, pero halos super typhoon na ang kategorya sa ito after kan mag-evoke amendment pagkasakal sa criteria sa bagyo. Ayun, opo. Naubalikan ta duman sa pinag-describe Sir Cedric na wait and see na lang and mahalat na lang kita ning trabaho after na ka na typhoon over. Correct. Dahil sa ngunyan, pwede na kitang mag-declare na disaster phase, typhoon phase na, pwede na kitang mag-off na duman sa mag-phase out na kita kang preparedness phase. Dahil supposedly, evacuated na ang gabos sa population na nasa exposure sa mga hazards. Kundi, may sweeping na ginibo kasubago dahil so din na i-evacuan, nakaigwa sa mga LGOs ka pwede sing touches. Na supposedly, dapat hanggang 12 lang yan. After that, phase out na kita kang preparedness status, phase in na kita kang disaster phase hanggang mag-phase out na makita kang disaster phase na maglaot na kita sa recovery phase. So ngayon sa disaster phase kita, iiwasan na. Ang mga response teams, nakamonitor na lang yan, nakaantabay sa mga eventualities, pero iiwasan na exposure nito sa threat.
Pero itong mga vulnerable population, dapat nasa safe na lugar. Ayun. Sabi Opo. Okay, so kung araw kayan Sir Cedric, makikisuyo kami, ipasa taman kay Engineer Dante Baclao, yung enkargado kan APSE mo, ano ang corresponding response na pagkatapos kang kunyanaan kan deklarasyon na nasa disaster phase na kita, ining typhoon phase na kita tabi, makisuyo po kita kay Engineer Dante, yung enkargado kan APSE mo, kung kumusta so monitoring na digdi Saul Province of Albay yung compliance sa dapat na sunod ng mga protocols tabi, Sir Cedric. Makisuyo po kami kay Engineer Dante po. Okay lang sabi, si Engineer Dante, ikaw kami po gamit mo niya nag-adjust na maski magka-distansya kami. Pag nagtarap siya, madadagog mo. Sige po, tabi. Sige, standby muna tabi, Sir Cedric. Engineer Dante, sir, good afternoon tabi. Good afternoon to you. Opo. So, ano na po so response niya to, corresponding action, duman sa pinag-recomendar kan sa tuyang consultant dyan katabang ta sa APSE mo, ano na so response ka na APSE mo tabi, duman sa mga protocol na dapat sunodon province-wide? Go ahead po. Kung ano ba sa pigsabi kan consultant, pagtutubog ta yan. Opo. Kung ano man po ito, na ipasunod na yan. Ayun. In place. And pag gusto na kita sa pag-monitor kan mga sa kapaligiran. Ayun, oho. Pati itong sa mga mga tabi, sir, itong sa mga inarabot ka na storm surge tabi, kumusta na duman so mga targeted population niya to tabi? Sigon sa informasyon na kabot sa Muya, itong sa Tiwig, nagpasira doon sa mga pulis para masiguro na maharalin ito naman sa mga dapat na mag-evacuate. Ayun, opo, tabi. So, sa ngunyan tabi, Sir Engineer Dante, are you satisfied sa accomplishment kan pag-evacuate kan mga manlain-lain na munisipios kung halos na-attain na so target tabi na populasyon? Go ahead po. So far, tabi PO, halos na nagpaabot naman pensa ng mga report and in fact, sa root nilang anday nag-submit. So maybe later mag-submit naman ito ka na report regarding evacuation. Ay, opo. Sige. Engineer Dante, sir, tawan ta kaning pagkakataon, taon na nasa mas lalong seryosong phase na kita kan operasyon, kung igwa kang gustong ipangapudan sa publiko before I let on air man tabi si Sir Cedric Taben sa tuyang consultant, we will be listening. Go ahead tabi, Engineer Dante, sir. Sa tuyang mga kaimanwa, sana po sa mga oras na ini, yaon na sa designated evacuation centers. Medyo delikado po ining maabot na bagyo. Signal malangan ito, signal number 3 na kita. So, nilalaoman po na to na kita magingawa man na maging safety, maging safe sa tuyang mga sarili. Ayun, opo. Salamat tabi, Sir Engineer Dan and Sir Cedric tabi. Sir Cedric, good afternoon, Giraray. Yeah, good afternoon, Giraray tabi po yun. Respeto sa itong pagsabi ni Engineer Dante, bilang siya pamayong niya kami sa restriction ng mga office. Bilang kung nasunod siya sa protocol, sa panahon definitely, zero casualty kita, dahil mahagad ka rescue, pagkatapos dahil mahagad kita bang nanganay magpa-transport dahil stranded sila or na-trap somewhere else. Perfect na performance yan kung nagsunod sila naman sa preparatory activities na dapat ipinasunod yan bago pa kita nag-signal number 2. Opo. Sir Cedric and Engineer Dante, ingat po kamo dyan, mabuhay po kamo dyan sa APSE mo tabi. Salamat din, Marhay. Salamat man tabi. Thank you so much mga tugang. Si Engineer Dante Baclao, enkargado po kan Albay Public Safety and Emergency Management Office, kasabay ang consultant dyan, nagtatabang si Dr. Cedric Daep, digdi po sa continuing coverage kang DCGB AM asin kang 97.1 OK FM.
Sige, duman muna kita sa mga dagdag pang situationer dyan sa palibot na sa linya. Si Chief Jimmy Nasalita. Chief Jimmy, thanks for waiting. Location and what's happening? Yes, salamat na pa di kamalig kita ngunyan pero kahuro niya to through cellphone tanagapod sa satuya Sergio ako niya point ban kan DPWH sa mga mayor na tinampo National Highway digdi sa 3rd District sinabi kay ni na pinag-preposition na ninda sa mga heavy equipment kan 3rd Engineering District sa panginginot ni District Engineer Cornelio relatibo kung sain ang mga ini ipinag recall na pinag-roll out ninda sa mga destination kay ni lalo na duman sa West Coast ngani na maging kumbaga maging safe man ang sa indang mga kagamitan and pagkatapos kan bagyo roll out naman ini and so kinakaipuhan ni na mga heavy equipment na mga lugar lalo na kung iguanin mga danyos perwissos dahil maagian ng tinampo ini an ipo-pull out ninda ining mga payloader, grader, backhoe, may mga dump truck, chainsaw, and sigun kay Sir J. Aconya, igwa na sindanin na pinag-destino mga maintenance crew o 24 oras, 24/7 na nakaantabay digdi sa DPWH 3rd Engineering District. Taganing kaso igwanin na kaipuhan na agapan tulos pagkatapos kan bagyo, automatic igwanin na matulak na mga taga DPWH magin mga heavy equipment igwanin magagamit tulos urog naan clearing operation priority tabi pa di pagkatapos kan bagyo national road. Di naka-deploy na sa mga kunya, naka-deploy na sa mga heavy equipment, Chief Jimmy. Yaw na pinag-roll out na sa mga destino kay ni hararayong destino dinarara na digdi sa compound na kan DPWH 3rd Engineering District. Delikado man dahil ini duman sa mga hararayong lugar. Iyon, di tanganing i-deploy ang priority main highway. Main national road, oo. National road, tayon ang dapat na kwan. Duwang team tulos ang pinag-crear. Sarong team going to Agos and sarong team naman going sa Travessia. Ay, magkasiblagan. Iyon ma-atake pagkatapos kan bagyo. Tanganing maklear ang main thoroughfare sa ining 3rd District kan Albay. Oho. Pagkatapos na clear na both end kan tinampo National Highway, saka na sinda maatake naman duman sa may mga nag-aarapod ngaya halimbawa Ligaw Piodoran, Libon Pantaw Road, West Coast. Yan naman ang atake kan team kan DPWH tabi pa de. Yan, basta inuton yung main highway mo una tabi ano. Okay, so kaya so mga nag-arantabay diyan na sa mga munisipios pagkatapos kan main highway kamo nang isusunod ano. Correct. Sige. So yaw nan location ko ngunyan sa Kamalig pa di kan Kasubago pig-describe niya to duman sa Banuan kan ginubatan kita location niya to Kasubago habang nagre-report na medyo manipis pa so madaliun sa naang kunaya pa di uni na sa Kamalig ako madampog na and nagbabagsak na bako pa man masyado makusugon ang bagsakan oran sa mga oras kumbaga turo tagiti pa sa ini pa di pero madiklom na an kalangit nun sa mga oras na ini. Iyo na ini so magiging kabaliktadan kan katuninongan kan panahon uyan na so uran diklom darakan bagyo. Paibog ng paibugay din na dampog kung nagkukunayap na and ito Kasubago na maliwanag duman sa 3rd District na pinaghalian niya to ngunya pigtatanaw niya to padidiklom na tabi pa di gustong sabihon nagkukunayap na ang dampog. Roger. Yan tabi pa di sa to pa mga dagdag na informasyon situation sa to yung paglibot-libot Jimmy Nasalita DCGB News. Salamat kumpadreng Jimmy hali diyan sa 3rd District kan Albay. Doro-diretso sa tuyang continuing coverage po kang DCGB AM asin kang 97.1 OK FM. So tawan taning rundown primero madispensa mo na kita sa publiko tama man so sinabi kan Pag-asa ni Madam Ruth Pakala ngaya piyo kun makong kita sa tawo so 11 o'clock pa ining kunyan bulletin. So alas 2 ngaya ang i-feed niya tong informasyon tanganing mas harani tabi mas real time kita tama man kaya hahalat-halaton ta na mas summarize ninda itong so latest na iluluwas nindang bulletin alas 2 manungod sa super typhoon na si Pepito. Ang provincial government of Albay ngunyan tabi nagdeklara na nasa disaster phase, typhoon phase na ngani. Disaster phase susug ini sa rekomendasyon kana consultant kan Albay Public Safety and Emergency Management Office and
utob pinagsunod kana APSEMO pati naman sa pamamayukan Konseho Provincial Disaster Risk Reduction Management Council Governor Glenda Bungao. Yan, disaster phase na kita ngunyan, typhoon phase. Mas matindi na po ini. Dai na ninhiriruan tabi. Tatapos na yung preparation phase. Dai na ninhiriruan except itong sa mga nasa pagsirbi talaga para sa kalamidad, pagresponde para sa kalamidad. Yan ang mga disaster agencies including kami digdi sa broadcast media. Iyan. And then sabi ni Dr. Cedric Daep, maghahalat na sana kan oras kan pag-agi kan bagyo and dai po nin rescue dapat sa araw ka na sitwasyon ta dapat nakasaray na so mga dapat na ibugtak sa evacuation centers basado duman sa mga lugar na nakaka-printer ang peligro kan baha, landslides, flash floods, lahar, asin iba pa. Depende sa lugar na kikamugtakan kan banlain-lain na barangay. And hahalato na lang na matapos bagyo, malaog na itong recovery phase. Gusto sabihin, pagbangon giraray, kasabay na dyan pinagbabareta ni Chief Jimmy na itong mga heavy equipments kang 3rd Engineering District, pinag-pull out na muna duman sa mga munisipios na pinagrespondehan kan magkaigwanin bagyong Christine. Priority po, siring man kan pigigibo madigdi sa DCGB, ang priority kan gobyerno is i-clear ang national highway. I-clear ang national highway tabi. Tadyan, maagi ang gabos na bulos kan ayuda, abuda kan gabos na mga dapat na ipaabot sa mga naafektaran po kan ining bagyong nag-aagi anong klaseng bagyo tabi. Yan. And kung kamo tabi, nag-aantabay permi sa DCGB pag mga coverage, pagkatapos bakan bagyo, early morning o anong na oras, ang mobile iyo man ang pigigibo. Minaagi dyan sa mga mayor na kalye, tanganing madangog kan mga parantabay, an estado kan mga kalye na pwedeng agihan tadyan ang kaipuhan mo ng i-clear tabi. So yan ang sitwasyon ngunyan. Duman sa Catanduanes na pinagasabing saro sa mga agihan na primeramente kan efekto kaining super typhoon na si Pepito, nagkukundusir ngunyan ning forced evacuation. Forced evacuation. Sabi ni Governor Boboy Cuwa, igwanin mga daay pa naghahali ng gad sa mga lugares na dapat na maghali na, kasabay na dyan sa lugar na nasa peligro kang storm surge. Igwa na dumaning pigralanto pa naman ning tubig dagat. Digdi man tabi baga sa Albay, kasubagong aga na i-flash report niya to sa Tiwi, Barangay Lourdes, sa Hunop kan Malinaw, and then digdi sa Puro, pagkatapos duman sa Karugkog, tapos sa Malubago kan Rapu-Rapo. Iyo naman tabi, naglaog naman sa tubig dagat. Iyan tabi na storm surge ang paghuna nindo, pag naglantop ang tubig, okay na. Dahil po, mas mapwersa so pagbiltada kaan. Igwa maning pwersa pa I should say, so pagbiltada kaan. So surudon pa ibaba, so inagihang kaan paglaog, ibabalik iyan So garibaga na hilingtang balod, pagwagas ka yan, mabalik naman ang sa dagat, igwa ning pwersa pa yan. Kaya kung sisay man ang agihan kaan, pabwelta, guguyo doon yan pasiring sa dagat. Kaya di po tabi, magpara daludagi, mag-evacuate na po tabi yan. So kung igwa pa dyan, ning mga nasa lugar na nasa peligro po, kan storm surge. Po? May kontak kita mismo duman sa Catanduanes Giraray, sa tuya ini pinagtututukan pata mas mainot duman
ang epekto kan bagyo si Sir Renen de los Reyes kan Bato Municipal Police Station mantang may mga kontak pan sa tuyang mga linya. Sir Renen, maray na hapon on air kita sa DCGB Emergency Broadcast Tabe. Yes po Kuya Ping, marinapon and marinapon sa gabos ng mga parantabay. So para Kuya Ping, nakahiripid na nga ni, kumbaga na kami, nakasaray na ang mga opisina de gobyerno, maging punso pribado, asin mga harong po Kuya Ping, nakaroon na po niyan. And pinag-alamin na po Kuya Ping, so dapat ba na balag-balag or nagalakaw-lakaw pa rin sa lugar ni, and pinag-discourage me po sa pag-inom po sa mga oras din sa Banwang kang Bato po. Dining liquor ban dyan na pinag-imponir sa munisipyo Cambato si Alcalde Johnny? So parte pa kay itong ordinansa Kuya Ping sa ito sa pig-workout ta, pero pinag-discourage na po ito na pag-inom po sa mga oras din itabi. Kumusta ang panahon dyan ngunyan sa munisipyo kan Bato? Ang Bato, sarok manan sa mga naka-frentera sa dagat Pasipikong munisipyo kan Catanduanes. So para kasubago baga po suwanan ni Governor, talagang nagponso pag paros-paros tapos pag-uran, medyo sa kanya nagkurukalma naman tabi Kuya Ping. Ayun, okay. Sandali muna. Tamay mensahe si Gobernador Boboy. I'll put you on hold. Basahon ko muna itong mensahe ni Governor Boboy na kuha. Ito po yung mensahe. Sandali muna. Sana ba yun? Parang may power advisory. Power advisory ini dyan tabi sa Indo Serenen, ano? Yes po, alas dos tabi Kuya Ping, nag-message na po sa Official Management ng Piselco. Kaya baka maputol lang po kita tigano man kan sa tuya pong sa Piselco na masecure man po sa inda pong ekipahe po dyan sa planta. Iyo. Taon nga ni advisory with the quick approach of Super Typhoon Pepito in the province of Catanduanes this afternoon and a possible landfall this evening. Please be informed that the Catanduanes grid will implement a total shutdown on or before 2 p.m. Yan, to give Sueco and NPC personnel the ample time to secure their power plant units and substations to the upcoming typhoon. So iyan tabi Serenen saro sa mga ining another paragraph. Further, to ensure the safety of our line workers, technical operations at TSD coverage area Virac, Bato, San Miguel, Baras, Higmoto, San Andres is hereby suspended starting 1 p.m. this afternoon until further notice. So suspendido na so mga pagluwas-luwas kan mga lineman na yan adyan sa Catanduanes tanganing maging safety man tabi sinda Serenen. Iyan si pinag-forward na mensahe ni Governor Boboy Kuwa, advisory pipa abot dyan sa ino sa Catanduanes tabi Serenen. Yes po, 12 minutes na lang Kuya Ping, alas 2, shutdown na po yan. And kasabago Kuya Ping, to give you the info din, mismo pong si Provincial Director, Police Colonel Edward Quijano, nag-ikot sa mga NBR and evacuation center para share po so seguridad po sa mga evacuation center. Kaya po sa mga darko ng evacuation center po, may mga nakatagtag po dyan ng mga police tabi Kuya Ping. Sige sir, and kung igwanin mga concerns tabi dyan, our lines are open digdi sa DCGB, makahagad kami nin inputs halik dyan sa Catanduanes, not only dyan sa imong area sa MPS, kung igwa ka mong makukuha dyan na validated reports sa inman na lugar sa Catanduanes, kindly tabi tanganing makatabang kami sa disseminasyon kan informasyon Serenen. Yes po, and I will try my best Kuya Ping na kumarog ng dating Rolly, dumang kita sa base radio po, mabatok information po Kuya Ping. Sige, kindly test lang yung Orlando base natin sa same frequency kung makalusutabi kita. Ano po? Yes po, Kuya Ping. Thank you po, thank you. Sige, thank you so much mga tugang si Sir Renen de los Reyes kana Bato Municipal Police Station. Kasarabay pa nun yato ang digdi tabi tatanems sa DCGB dati si Sir Renen de los Reyes. Hello, yan digdi sa DCGB. And at least igwa kita rin makukuhaan dumanin mga informasyon sa Catanduanes, mga latest as we progress on sa mga maabot na oras kaining pagantabay niya to kan super typhoon na si Pepito. O digdi sabi ni 680, good afternoon Sir Pio. Nagpamati na si Bagyong Pepito, nagpuon ng mag-uran digdi sa ginubatan. Keep safe tabi sa ubos and pray na sana
wara may danyos sa palibota. Mag-antabay sa nasa number 1 radio station ang DCGB. Salamat man tabi sa pagtitiwala digdi sa DCGB. Good afternoon. Ask po lang po kung sabay po ang coverage nyo sa OK FM. Thanks po. Opo, we're now on simulcast sa 97.1 OK FM. Yan. Makikinig po kami dito sa LCC Ayala for updates po sana. Opo, we're now on air sa 97.1 OK FM. And we will be having broadcast as long as it is necessary tabi. Iyon ang samuyang sinumpaan man tabing trabaho digdi sa broadcast radio tabi Holi sining da sinda sa Birak, maray na hapon dyan sa Indo sa Birak. Ingat-ingat tabi kamo dyan sa Birak Catanduanes and sa Karamuran, si Kising duman sa northeng parte kan Catanduanes, kalmado pa dyan sa Karamuran. Sige. Yan, and as per pag-asa baga paano duman sa indang buletin, mainot ining sulig di sa may mga kunyan esting parte po kan Kabikulan, ini mga munisipios as in ciudades, mga probinsyas na nasa easteng parte po kan Kabikulan. Como ang bagyo, hali baga dyan sa may dagat Pasipiko. Pag hali dyan sa may Sorsogon, diretso po yan digdi sa Satuya. Ano po? Nag-uuran man pero puro pundo. Sa intabi ini, 351, nag-uuran pero puro pundo. Uy, Virac Centro databi salamat digdi sa 8351 Virac Centro. Naguran-uran da dyan pero nagpupurupundo tabi. Northern part kan Catanduanes tabi baga ready kamo dyan. Northern part kan Catanduanes nasa path tabi kamo kan Bagyo man dyan sabay tabi yan ang northern part kan Catanduanes tabi ha. Igwa pa kitang dagdag na situationer dyan sa luwas, nasa linya, si Karen Nicole Ala. DZGB Typhoon Pipito Special Coverage. Karen, marhay na hapon. Location mo and anong sitwasyon dyan? Yes, Sir Pio. Yaon sa Giraray, kita nag-antabay digdi sa CDRRM Legazpi. Sa pre-calamity response pa sa nangan ini, manlain-lain tulos ang mga nagbubutuan na istorya sa palibot. Sa sangunyan, tensyonado lubog sa mga oras na ini ang CDRRM Legazpi por dahil sa mga residentes na kung bako daipan nag-i-evacuar ang iba, minabaralik sa karungan. Basado sa mga pigre-report kan mga taga-city disaster digdi kay Engineer Ladi Azor. Ngunyan tadi Sir Pio, inaulay kan DCGB News ang namamayo kan CDRRM Legazpi na si Engineer Ladi Azor. Sa iyang pinagkumpirma sa to na mga makapagkasunan pa yun ba? Ang report sa iya, may mga Arabo mag-iribakwar, may mga dain na kukumpinsir sa diktatarang, dahi pa man ngaya, ngunyan, digdidata disipio sa may rawis,
Kaya masyado na mumuktak ang city disaster na nagpaparalikan pa lang sa mga karungan. Kasi pa, nagluluto pa, mantang-tuman sa may barangay Puro, may mga nai-report pang nagpupurok-pukpakan sa indang mga kaharungan. Maski nga ya, light materials ang mga harong. Kaya inapot ko giranay ang namamayukan city disaster. Kung anong oras ang pinaka-penalmente nindang orden, kitapos evacuation inspection. Ang sinabi sa Tuya Sir Pio, alas 2, ngunyan. Pati supumi sa kasubagong alas 9 sa to, alas 11, tapos na dapat ang kasilibutan ninda sa pagpa-evacuar. Actually nga ni Ibaga Sir Pio, kasuhapon pang alas 5, lugad, daitig tutulungan kan city alarm mo, ta makusugon ang condition ninda na no rescue policy nga kita ngunyan, pag nagkukusog na ang bagyo, na may umapot sa inda kimaparescue, dahil nanggad sinda, ma-responder or ma-rescue. Kaya sa putag isipin sa presente, di papaparalik-balikan pananggad ni Engineer Azor ang mga residentes na nagpaparalik daan sa mga kaharungan. Kanili pagpapagrabe ang sitwasyon kan panahon. Anong mga barangay tabi ang igwa pang nagbibiriltang dapat day na diyan sa lugar? Susog sa nataong tatag isipin na ipig-report, Barangay Rawis. Rawis. And then sa may Puro. Then sa may Puro. Yes, Sige, po. standby tabi Karen, tana sa linya ang sa tuyang alkalde, si Alkalde Attorney Pido Garben Jr. ang siya man ang pamayo mismo kan City Disaster Risk Reduction Management Council. Standby Karen, standby dyan Yes, sa po. CDRRMC. Mayor Pido, maray na hapon, on air po kita sa emergency broadcast kan DCGB, si Pio po. Opo. Mayor Arog kay ni susamuyang koresponsal si Karen Nicole Alayaon sa CDRRMC. Ang report isa sisibot pa sa Ramadamla di Asurta igwak nagbabaralik duman sa mga lugar na dapat dain na po nin mga residentes tabi. Go ahead, Mayor. Ano pong sa tuyang action kay ni? Iyan ang sa kuya man sa diring obserbasyon, nag-ikot kita halos half day and hiling ka talaga pag inapot ko, hain si mama mo, hain si papa mo, naghuli sa arong. Kaya nga ni pinagpapasurusog ko na sa mga kapitanes, mga barangay na kung pwede masabihan sa sinda mga residentes na dahil na magparabaralik, as in dahil na maghalat na makusog ang oran as in paros sakalang mabalik sa mga evacuation centers. So iba man ang sa indang concern itong nagluto as in nagdaraki pagkaon pasisiring sa mga evacuation centers, considering na susutuyang mga punong barangay sa sinsay na mga opisyales kulang man ang personahe para magkaigwaki kumbaga community food preparation. So ini ang mga rasones kanya-kanya laga. Tama yan, Pio. And sa hiling ko, dapat sa ngunyan pa lang, dapat nakastipot na sila sa mga respektibong evacuation centers as hindi na magparauruli sa araw. Opo. Any ultimatum ka na iluluwas giraray tabi, Mayor? Again, Pio, I will not hesitate to resort into forced evacuation kung may mga pasaway talaga dyan na sagod ngayon habo magharali o nagtitinir pa sa laog ng karong. Ang Philippine National Police, including the Philippine Army, is ready na mag-assister sa Satuya. And nangapunang giraray ako sa mga responsibilitang mga kapitanes, as in mga opisyales kang barangay, na susendong mga residentes dapat nakastipot na sa Satuya mga evacuation centers. So, i-deploy ta na Mayor, PNP and Persas Armadas mo niyan? At sumagong aga patabi, nag-iikot sinda, and my advice to them is pakiulay. If they need assistance, then ining mga Philippine National Police may auto itabi para mas magpasiring, as in maghatod duman sa mga evacuation centers. So ngayon na hapon siguro, dapat waraan ng residente sa lagad. Kung may mano tarad patabi ako, ipapabitik ko na talaga sinda dyan. Mayor Pido, hali man duman sa mga taga-16 barangay, salamat na duman sa pagpadiklag kan tulay. Well, yun po, dito man naabot gabo sa lagad sa mga hararani na pwede ta madiklag, as in so along Rizal Street, so cutting of 3 branches, nag-last minute pa kita kasbago, kasabay ta si D.E. Warren. Salamat sa gabo sa nagtatrabang, pati baga susim dyan na nakapalibot, na kung saan parte kang konstruksyon kang Peñaranda Park, pinahali taman sa baka iralayog tabi ito Pio, magkausapa ki peligro
as in makadistruso pa kaysa pagtaraning ng mga propriedades dahil kung magralayo gini sa panahon ka makusog ang paros. Iyo tama managad na hinali itong nakakudal dyan ng mga yero sa Peñaranda Park. Ano po? Yes po. Opo. Kung igwa ka pang dagdag, tabi. Go ahead, tabi, Mayor Pido. Piyo, padagos lang kita sa pag-monitor. Mas-staypot kita taod-taod. Ngunya nag-iikot kita. Lagad mas-staypot kita taod-taod sa command center. Salamat, Piyo, sa padagos na pagtao kaya ere asin sa inyong programa dyan sa DCGB. Talagang kamo maaasahan permi sa gabos na panahon. God bless, Mayor Pido. Ingat, tabi. Salamat, maray na hapon. Thank you so much. Si Mayor Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. kana siyudad nin Legazpi. So yan tabi nagpaluwas na nin sort of ultimatum. Aalsahon, arestaron kuno para taragas-tagas panin payu tabi dyan sa mga lugar na nagbibiriltada pan residentes. Idiretso tangon ay ni Tatanem bago kita mag-uras imperata yung mga naka-standby tang pag-iriba. DZGB Typhoon Pipito Special Coverage. Chief Jimmy Pade, location and what's happening? Yes. Go ahead. Yes, paday maray na hapon sa mga parantabay. Pinag-monitor niya to an Libon and kauron niya to ngunyan si Sir Ian Siciliano, anim diarary mo chief sa Banuan kan Libon. Nasugnaw tabi padi kundigdi sa ibang lugar kan 3rd district from Kamalig to Ginubatan may Urana. Siya inda dampog pasanaan yaon sa Banuan kan Libon tabi padi dahil pa ni nagtatagdo na uran. Mientras tantong suorden kasubago mga 11 o'clock ni Mayor Das Maronilla na purusasan so mga nagtatagas-tagasanan pa yo diyan sa mga identified na mga landslide tapos flood prone area sigun sa alkalde purusasan na ararestaro na mga ini kanorde niya sa mga pulis pero sigun kay Sir Ian Siciliano sa update niya to bon igwa man ang gad ni napusasan dahil man uminabot sa puntong nagkapurusasan tabi pa dita kanahiling na kasabay na kanim diararim so mga pulis natural nagsabay na nagrespitar na sa mga otoridad kaya dahil naglalaom na ang diararim ang lokal na gobyerno na dahil na mautro pa itong so minaging Bagyong Christine na sa kasagsagan kan na bagyo igwa ni nagahagad ki mga rescue operation nagahagad ki rubber boat and dahil na sigun kay Mayor Das Maronilla Kasubago dahil niya kay puhanaan rubber boat digdi dahil lang taday man siya mapa-evacuar o mapa-rescue mapatulak ni na rescue group sa panahon nin kasagsagan na kan bagyo dahil man niya ibubugtak sa peligro ang buhay kan mga rescue operators dahilan sa alabaon so panahon na magpreparar sa party kan preemptive and nagalawag sa force evacuation and sa ngunyan yaon na sa mga evacuation centers ang mga nasa dilantiran in peligro kan bagyo tabi pa So well defined and ipapasunod dyan ni Alcalde Das no more rescue. Kung may no more magapod. rescue. No more rescue. Sige. Tapos, kung igwanin pusasan mananggad, handa siya na ang panguni kung magkaso. Iyo. Sige. Ang tabi pa sa ito yung mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, kumpadreng Jimmy. DZGB Typhoon Pipito Special Coverage. Siyempre kasabay dyan ang 97.1 OK FM. Ako po si Pio Fernandez nasa may kabangang oras na kita continuing coverage sa satuyang torno sagkod kitang alas 3 ng hapon sa pangarang kambilog na puwersa. Dumang kita sa Premier Distrito kan Albay. DZGB Typhoon Pipito Special Coverage. Si kumpadreng Jomar, Pading Jomar, maray na hapon, go ahead. Salamat pa rin Pio, marinapon sa mga parantabay, come and go ang uran ngunyan digdi sa First District Canal Bay, Pading Pio, gusto ko sabihin, biglang mabagsak ang makusugo na uran, mapundo, paingalo, tatad maturot at disti, mabagsak naman ang uran. So bako pang permanente, bako pang sigida ang bagsak ang uran, pero pag minabagsak, makusog-kusog na Pading Pio, de kayang yang imotor-motor mo ang bagsak ang uran. Kaya puwan mo talagang magsirong. Kaya lang, pag sirong mo, mapundo ang uran.
Aha. Tapos pag rangkada mo, primera, segunda, pag-abot sa kwarta kang kambyo mo, nakurang naman. Nakula, nagdaragsa sa gasolinahan, sa nagkapirang bukas ng gasolinahan, particularmente dito sa Malilipot, sa pigpipirilahan, gustong magpurultan kat sa mga bihikulo, yung anticipation man digdi sa pagdangadang na bagyong Pipito. Ano na kung yan sa municipal building, kan Malilipot, nakahalipasan na si Mayor Sinon, and napag-araman ko digdi na nakakatapos pa man sa napag-distribuir kan mga relief goods para sa manlain-lain na barangay. Pero may nakabot na bago naman digding mga supplies, hali ata ni sa probinsya, mga relief goods na naman, kung pwesto kan sukinahon bagang hali sa DSWD. Oo. May mga ano nga po kaya ni trapal na susako? Yan. So, ayan, dakol kayo ni tapos may mga used clothing na nag-arabot tigdi. So, si Mr. Alvin Magdaong, ang MDRRMO, kan Malilipot, aramon ta daw lugod sa iyang sitwasyon padipiyo, inuton ta daw sa mga evacuees kasuod halos kasubag mo agad, naging problema kang gabos na banwaan, lugar, so mga evacuees na kasud pa dapat ko na nagpaka-evacuar, pero sige pang baralik-balik sa indang harong, aramon ta ang sitwasyon digdi sa Malilipot sa oras na alas 2:05 kung kumusta na ang sitwasyon kan pigpa-evacuar, sira ang mga evacuista. Ano ang sistema kang pag-distribuir kang mga relief goods? Baka aramin ni sir? Sa DSWD yun, sa MSWD. So ito lang na mga puntong ito, asin kung may mga peligrosong lugar na identify digdi sa Banwaan kan Malilipot, may connection sa bagyong Pipito. Sir Alvin Magdaong, live kita sa DCGB CPU Fernandez Tabet, nasa ibong na linya. Hello, Sir Pio. Maray na hapon. Yes, maray na hapon tabi, sir. Primero po, na-attain tatabi so gabos na target na individuals na dapat na ma-evacuar. Na-kompleto tatabi, sir. Go ahead po. Ay, opo. Bali, sa iba po kaya medyo may kuyang bakansa sa listahan po, baga piga finalize po. Pero halos gabos naman po nakakompleto kang pagpa-evacuar. Lalong-lalo na po duman sa mga priority areas na po bagade. So as of 2 p.m. po, Sir Pio, igo po kita ki 6,318 families na nag-evacuate po. And then, nasa 20,184 persons na po ang sa tuwing evacuees. Ayun. As of 2 p.m. po yan, opo. 24,000 more or less. 184. 24,184. Opo. Coming from 18 barangays na po yan. 18 barangays. Opo. Opo. Anong mga peligro po so dulagan ninda tabi? Number one po sa mga Haranises storm surge areas, panduman sa mga Haranises salog, pandulo po duman sa mga landslide prone, and then so majority po kayo sa mga nag-register po baga sa mga houses made of light materials lang po. Iyo tabi. So iyo po yung pipirit ng mag-evacuar ng gid po bago karaw-karaw ining si Pipito taod-taod. Iyo tabi, okay. Now, ano ang pasistema ta na dyan kan pag-sustenir tabi kan pangangaipo tabi? Go ahead po. Well, so initially pong ruron is ini pong sa pagpa-evacuar niya, ikaw man po kipundo pa ang barangay. Bali po, magpaparanaw paano na lang po kami from barangay to municipio po, and then siguro po pag na-deplete po ang mga available na supply sa national government naman po. Na willing man pong, open man po ang satuyang kuyanduman, ang satuyang sabi nga ng credit line. Opo. Okay. Now, Sir Tabi, kasubago nakahoron ta si Dr. Cedric Daep, yung consultant kan APSE mo, and isinunod niya to si Encargado Engineer Dante Baclao, pinagrekomendar na ninda kay Governor Glenda, we are now in a disaster phase, typhoon phase na, dai na dapat ni na nagtapos na sa preparation phase, wait and see na lang. Sa Indo Tabi dyan, kumusta ang compliance ka ini? Well, actually sir, kaswapon pa po kami nagpungkan sa tuyang pagpa-evacuar. And then, kasubago po na aga, halos natapos naman po sugabos. Bali, ang kadaklan po PG, bunga nyo, nagko-consolidate na lang po kan mga listahan po, baga Tapos, sa iba nga pong mga evacuation centers na nasa safe area man, alagad po, medyo may mga pasa-pasa po, bagang mga salming. Nagkaigwa pa man po kami kitime na matapalan po itong mga loo-loo. Opo. So, kumbaga po, naglibot ang sumayang MSWD together po with my staff kasubago. So,
medyo okay naman po. Kumbaga, sa mga nakakolocate po, duman, areglado naman. Okay. Kunigwa katabi nang gusto man na ipaluwas na abiso diyan sa Indo man na lugar, we will be listening nasa sa imong pagkakataon. Go ahead po. Ay, opo, sa mga kaimanga ko po sa Malilipot, sana po sa mga nakaabot, sa inabutan po kang notisya na mag-evacuar, sana po sundon na po kung ano po yung pagsasunod kan sa tuwing mga barangay captains, tayo po para sa kaligtas po ini kang boss, para po sa safety ini po kang boss. And then, sana po, dahil na po, kita magtaragas-tagas kayo po, bako pong karaw-karaw ini si Pipito, kasi bago pong bulletin na alas 11, naging super tight po na siya. Nasa signal number 4 na po ang Catanduanes and then ang Camarines Sur. And sigurado ko po kayo ni pagtangod kayo ni sa to'y, pagkarani kayo sa to'y taon, signal number 4 naman po kita or worse, signal number 5. So, sana po, kung kita na abisuhan na mag-evacuar, nandun ta po ini. Dahil na po kita magtaragas-tagas kay Payuta. Hindi po, para si kakaligtas man sana po kang kadaklan. Iman lang po, Sir Pio. Sige, go ahead, tabi. Thank you so much and God bless po, sir. Okay, thank you very much, Mr. Alvin Magdaong, ang MDRRMO kan Malilipot. Tama yan pa din, i-evacuaran talaga, importante yan. Ako nga ni baga pa din nag-evacuar right now ang residensya ko baga duman sa dati pa ding pigapasyaran kay to nindo ni pading Lito di Punto Lito. Oho. Ana ho baga ito pa din. So dahil na ano no choice evacuate ang tendong lingkod no yan. Pero maray talaga ang LGU kan Malilipot. Kasud mapasana ali sa barangay nagreceive na kami kay kahon. Then ngunyan dahil nakalista ako naka-evacuate ako ngunyan igwa na tulos na relief na gabot dahil pangani kami nagsasapna may sapnao na tulos yan ipreserbaran Roger on that. So yan ang sitwasyon digdi masabat-sabatan mo digdi sa sentro kan Malilipot sa mga residentes may mga bitbit na mga relief goods ini sa mga residentes pa din piyo na dahil man nag-evacuate sa evacuation center kundi nagdaragos man sana sa mga pamilya at kapamilya ninda na may mga masarig na harong nagtatao man ng barangay na relief goods. So dahil sinda duman sa evacuation center advise na sana sila magduman sa barangay para kuwaon na sana so sa indang mga relief goods para yan duman sa mga nag-evacuar sa mga pribadong residensya. Roger. Yan pare magdagdag na bareta, Jomar Bian, DCG. Salamat kumpadreng Jomar. Ali dyan sa Malilipot sa Premier Distrito Canalbayi. DZGB Typhoon Pipito Special Coverage. Kasabay dyan ang 97.1 OKFM sa mga listeners po kang 97.1 OKFM. Maray na hapon sa Indo, DCGB po ni kasabay si Pio Fernandez. DZGB Typhoon Pipito Special Coverage. Joshua, location mo and what's happening? Hello, yes, maray na hapon, Sir Pio, maray na hapon sa mga parantabay. Location kan DCGB News. Ano yung kita digdi, Sir Pio, sa simbahan kan Saraga Albay, digdi sa Our Lady of the Gate Parish. Duman sa baba, Sir Pio, sa may munisip na Radahog ko, nagatanog niya ako ang simbahan, may nagkakaranta. Pagsakat tatabi digdi, Sir Pio, igwa pala ni Tigka Kasal. Dahil napangulan so Aido, maski pasabat kita sa piligrondara ni Pipito. Binatapos pa sa natabi Sir Pio sa seremonya kan kasal, ngunya na pagkapon ay nidigdi sa laog kay ning simbahan ta actually dahil naman da kaya mapopostpone. Iyo. Naka-schedule ko ta na ni Sir Pio alas 3 an hapon kundi inisug na sana ginibong alas 12 tangani ng amay naman matapos maarayo man sa peligro ining bago pating kasal. Iyan ang tunay na pagkamot maski may bagyo signal number 4 super typhoon yaon sinda for better or for worse. Iyan man agad mapatunayan Sir Pio ang for better or for worse ta so pag-aido buda pag-kiss the bride ay napugulan kan signal number 4. Oho. Bad makahuron mo yaon so kinasal? Kahuron ta daw. Yaon pa Sir Pio sa lawag nag-picture pa ta. Actually, binatapos pa sana. So, misa, sa seremonya ka na kasal tabi, Sir Pio. Actually, di pati sa daraga, nagataga po unang magbagsak na
ako niyan, na oran. Aha. Kita na ako, Sir Pio, nagapirmahan pa. Oho. So, pagkatapos ba kan seremonya kan kasal, nagapirmahan kan, so, ano ini? Day ng durulagan. Kontrata. Kontrata. Sako ka na. Puno mo yan. Alaga, pirmahan pa. And tagtag din, may picture-taking na mangyayari. Medyo mataw-taw man, Sir Pio, sa laog kayo ng simbahan. Bad makuha mo ma-interview unique na istorya man. Bako? Oo, correct. Signal number 4. Super Ang typhoon. tabayan ko, ang tabayan kong matapos tabi, Sir Pio, matibay manining mag-argument. Hindi na talaga kinancel. So, kunyan, so, pag-iibigan kan duwa. Kaya, maski nagasabat kayo ng kay Pipito, may kiss the bride manggaray na nangyari. Yan. Bagyo. Ang pagkamot ninda para sa asakada saro. Bagyo talaga. Bagyo. Makusog. Yan. Signal number 4. Ay nakabot si Bishop Pio, si Chief of Police, Edgar Azotea, Candaraga PNP, na nagilibot pa lang sinda sa mga evacuation center. Sige daw. Itagawal ko tabi, Sir Pio. Si Sir Pio tabi, Sir Pio, si Police Lieutenant Colonel Edgar Azotea, Candaraga PNP. Hello, Sir Pio. Good afternoon po. Yes, Chief. Marhay na hapon. Kumusta po? So, sa indo man na paglilibot, pass orden sa mga evacuation centers. Primero tabi, Chief. Go ahead po. Yes, sa primero po, sa gabos pong mga naghihinanyog, sana po nasa maray na kitang kamugtatan sa ngunyan. Ngayon na po kita sa mga evacuation center kung nasa ipuhan. So far po, pun pa po kayo may kasuhapon. Nagkahapon pa po, nagpa-evacuate na kami. May mga preventive evacuation na po kami ginibo. Kaya po ngunyan na aldaw, dahil na po kami masyado nahirapan. Kasi kahapon po, lalong-lalo na po sa barangay Malubago, ini po, pinakamababang lugar ini, digdi sa Daraga. Then duman po sa barangay Banyadero in Matnog, Salvacion, asin sa iba po pong mga lugar na kung saan iba pong Madarakulang Creek, napalipatan na po ini sa evacuation center kasuhapon. So kunyan po, continuous monitoring na lang po kami, nagbibisita sa mga evacuation center, ini pong sa tuya pong simbahan digdi, taro po sa naging evacuation center, kan mga tagarigi po sa gilid ng simbahan. So far po, matrayong po, asin magayon po ang samuyang sistema digdi sa Daraga. Kasi po ang samuya pong alkalde, ang sa iya pong mga miyembro ng konseho, niyaon po sa command center, padagos po ang pagmonitor, kami man po kang DSWD, DRRMO, and PNP, Bureau of Fire and Philippine Army, continuous po ang samuyang monitoring. Sa PNP po, more on patanid bandilyo po kita sa may mga property, may mga tindahan po na ariglaron kimaray, isaradong marayan sa indang mga negosyo, aabangan tamang po giraray dyan, taba kami mag-take advantage na magsamantala po kasi ng mga negosyo. Yan po ang sa tuyang pinigibo sa kunyan, habang pong medyo nagmumundo po ang panahon. Opo. Suduman sa mga barangay na totalmenteng dainin mga residentes, kumusta ang seguridad kan mga propriedad ninda tabi, Chief? Go ahead. Sa kunyan po, sa mga barangay po talagang binayaan na ninda, ngayon po ang samuyang constant monitoring, balik-balik po kami, tapos ngayon po sa mga barangay official na bawat po barangay may mga diniligar man po na maglilibot, na so talaga pong mga may train man po sa barangay risk disaster. Iyo lang po ang pig-authorize na mawalat yan sa barangay for the meantime. Pero po ang usapan ni, pag nagkusog na po, insigida po, babayaan na talaga po ang sa indang mga property dyan, lalong-lalo na po dyan sa paanan kang Mayon, Salvacion, Banyadero, Budyaw, ini pa pong sa baba, sa pigi-abangan ta po digdi, ang pagbaba po kan mga lahar hali sa Mayon, tangani pong maibitaran ang anuman pong aksidente, Remalaso. Sige tabi, Chief. Salamat. Ingat ka mo dyan. Salamat po. Sabi, Sir Pio, si Chief of Police ng Colonel Edgar Azotea, kan Daraga PNP. Yung muna tabi, Sir Pio, dagdag tang sitwasyon, bantayan kong maglawas, ining bagong kasal, sa tao kan pagsabata kay Bagyong Pipito. Oho, sige. Yan tabi, Sir Pio, with boy, Joshua Bino, DCGD. Salamat, Joshua. Yan po, kinasal. Signal number 4. Matindi. Good afternoon po. Dito sa Bakakay, nawala na po ng kuryente. Mahangin na din po at lumalakas na din ng ulan. Halay sa satuyang kunyan, mga listeners na may apod kita sa telepono. Hello, maray na hapon tabi.
Good afternoon, Tabi Liha. Opo, si Say tabi ini. So, hindi po baga sa ligaw. So, pero may isa yung mga nagatawag kan lockdown, narumduman mo, pero yung mga kauron. Ay, opo, si Sir Brando. Yes, sir. Sir Brando po. Oh, go ahead po. Narumduman mo. Sir, may bago kayang palwa si, si Mr. Pad ba bagay ni? So, sa weather, Sir. I'll cut you short na po, tabi, because at this time, day na po kami ma-entertaining ibang mga forecast except Pag-asa. Tayan po ang iguanin sense of accountability and responsibility po, tabi. Ano po? Iya po. Sige po. Sorry po. Sorry kung kinatakan at solamente po sa Pag-asa na lang po kita ma-rely. Tayan po mga nagkakahirling ta sa Facebook, they have no sense of accountability and responsibility, tabi. Pag-asa lang po, tabi kita, sir. Day magparakwan, Pag-asa lang po ang sunod ng tapo, tabi, sir. Ano po? Sige po, sir. Sige po. Thank you so much, tabi. Sige, tabi. Yan. Manungod yan po sa mga tamang-tama na open yan. Please, iyan guide sa dakol na panood yan sa Facebook. Igwa na nga ni nag-voice over. Nagaroon na mga meteorologists. Garoon na mga empleyado kan Pag-asa. Please, tabi. Dahil yan yung mga sense of accountability. Anigo po ning sense of accountability ang Pag-asa. Sinda ang lisensyado kan gobyerno, sinda ang may paninimbagan sa gabos na ipigluluwas nindang informasyones. Iyan ang mga nasa Facebook. Pag salto yan, buda may mangyari, di mo pwedeng mabukod yan. Ano, tabi? Di yan, malilibong sa natabi kita. Mga guide sa naayan, tabi. And in case of any doubt, tabi, ipanarig ta sa Pag-asa. Tayo ang State Weather Bureau. Tabi pigkat ko na si Sir Brando. Sorry, Sir Brando, tabi, taan, nababasa ko na sumasunod, makon ito iguan na ngayon. No, tabi, halatunta po ang Pag-asa. Iyan po ang sa tuyang giyang mo yan, ha? Sige, tabi, lalo na ta super typhoon, tabi, ini. And manarig kita, mahal na Diyos. Ikadua, sa satuyang mga government agencies, and siyempre magpreparar kita. Sige, nalapasan ta so time check, tabi, tatanems, balay yung oras yung pirata. Sabi ni Doc Philip Roa, voice rest, Papa Pio, alalay. Alalay, sige. Mabultaan, special coverage kan DCGB AM, asin kang 97.1 OK FM. Oy, iyon na po, nakonta na ini, ina-announce na ining total shutdown kan supply ng kuryente sa Catanduanes. Si Governor Boboy mismo, and so abiso na nabasa ta nakasubago, tabi, ha? Mabulta po ang special coverage, emergency broadcast kang DCGB AM, asin kang 97.1 OK FM. Pakalis po kan nagkaperang pagirundom and Horacio Imperata. Horacio Imperata, laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao.
Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaan ni Polanggi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alkalde kan Polanggi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matitra. Banuan kan Polanggi, kay mayor nonoy kap. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Come to the Metro and you will find everything you need. So keep this in mind. Something sporty. Something smart. Something homey. That's just the start. Whatever you beat is whatever you style. It's here at the Metro. It'll be worth your while. There's something for you. Something for you. Something for you at the Metro. There's something for you at the Metro. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Nay, ibang klase ka talaga magmahal. Lahat ibibigay mo. Kahit kulang ka sa tulog, parang hindi ka napapagod. Lalo na pag nagbe-breastfeed ako, lagi kang nakangiti at masaya. At sa pagkain ko, ingat ka na maayos ang binibigay mo. Nay, salamat po sa tiyaga mo. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaan ni Polanggi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda.
Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Cap Adrian sa tuyang idolo. Adrian sa seda, padabas siya kan masa. Alcalde kan po lagi, Mayor Nonoy Cap ikana. Adrian sa seda, pag-asenso na matita. Banuan kan po lagi kay Mayor Nonoy Cap. Vice ganda! And my for Max Saver Sulit Busog Meals. Huwag nang gumastos ng sobra-sobra pa. 99 pesos na lang, sulit busog ka na. Ang mabusugera. Extra rice sa iraramba. Extra busog sa crispy chicken fillet meal at crispy chicken fillet ala king meal na may extra rice na. 99 pesos lang in all stores. Max Saver Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang. Ang mabusugera. Max Saver Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang. All stores nationwide. Adrian sa seda, Adrian sa seda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Cap Adrian sa tuyang idolo. Adrian sa seda, padabas siya kan masa. Alcalde kan po lagi, Mayor Nonoy Cap ikana. Adrian sa seda, pag-asenso na matita. Banuan kan po lagi kay Mayor Nonoy Cap. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ilayo ang inyong mga chikiting sa peligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017? Bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad. Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to Yossi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Smile always! Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Nong Speed Shop, punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pumasa dito. Saan ka na, dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Wag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klarado ngang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at Tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Nongs Meat Shop is located at Market Site, Kapantawan, Legazpi City. Kay Kuya Nongs na kita, nakabarato ka na, makita ka pa. DZGB Typhoon Pipito Special Coverage. Siyempre kasabay po dyan ang 97.1 OKFM.
nakahurong ko na si Sir Jim Bordales kan Pag-asa kundi talagang dai paning nagluluwas tabi mga paraan tabay dai pang nagluluwas maski dumasa sa indang makina di komunikasyon dai paning nagluluwas ta ibang klase talaga super typhoon ini and basado sa mga advance information ay pigpapaabot sa satuya hali man dyan sa mga taga Pag-asa minaabot na sa poco mas o menos 290 anduon kan Paros super typhoon. Now inis ay pigpadara na sa sarong linya tahali sa Pag-asa yung rainfall warning muna sa Southern Luzon at kasabay ang albay sa moderate to occasional heavy rains. Yan. Kaya araw kay niya sa tuyang namamatian bagang uran. Paminsan minabulos, paminsan dae moderate to occasional heavy muna ang mamamatian tadigdi sa albay, particular diyan sa Rapu-Rapu, and iyan po mamamatian o kaya magdudurar sa laog nin saro hanggang o kaya 2 hanggang 3 oras. So magmonitor tabi ta digdi sa albay, particular sa Rapu-Rapu, yun na po yan mamamatian moderate to occasionally heavy rains tabi ang ipigpaluwas ng abiso ka na Pag-asa insofar as yung uran na paghuhururo ng tabi kahurong ko an amigo ta si dating alkalde Tupe na Flores kan ginubatan nag-on air na ko tabi Sir Tupe tanatapos sa kuyang intro music I'm on air sa emergency broadcast till 3 PM sa DCGB Buda sa 97.1 OKFM. So kumusta diyan sa ginubatan tabi? Kumusta diyan sa ginubatan sa Indo Sir Tupe? So far amigo, nagpupuon po na digdi nag-uurana, may paros na. So paabot na si Pipito. Although bakop man makusog pa ang pero syempre ma-intensify iyan kaya pirmi man girare kitang mag-andam. Iyo tabi. Day na mapupugulan diretso na nasa super typhoon category na. And bata si category 5 signal number 5 na daso katandoan so Islamo tabi amigo. Iyo nga nagapud man ako sa Pag-asa kundi kunyan muna nagagading dispensa taday pa nagbubutwa duman sa indang mahiwagang makina. So sinuksis pigahalat paninda supposedly 2 PM nga ito papapiyo pero day pa nagluluwas kaya pinag-oran tabayanan ko hanggang 3 PM tabi Sir Tupe. Opo. Sige po. Di keep safe dyan, Sir Tufe. Anytime na iguang mga concern, open ang linya kan DCGB sa imo ikapa. Nanginginig kami pag ikang minaapod. Thank you, Tabi. Opo, thank you sa DCGB. Okay, opo. Sige, thank you so much. Amigo. Okay, opo. Si Sir Tupe na Flores kana ginubatan albay. Pinaghalat-halat na sa natabi kunyan
Pag-asa. Ta ito so importante itong so bulletin ngo niya na alas 2 nin pagkahapon. Ta nganing maisihanta na tata yun nga ni super typhoon ang mga informasyon na nagkaka-receive itadig di although iyan po magkakadarangog nindo taod-taod minaabot na po mas menos sa sobra sa 280 ang doon como yun na nga niyan super typhoon and kwan ini nagdadangadang na digdi sa Satuya ha. Sige, maapod kita tibaad lamang may naguldot na duman sa mahiwagang makina kan naku busy na baka may nainot na sa Satuya diba? Diyan sa Pag-asa maray kunday pa nagretiro si Sergio Nadalida ta dumang kita minakonektar kay man sa Manila diyan sa pag-arog kay ning mga panahon yan dumang kita sa sarong kun yan sa sarong numero tibaad makalusot kita duman sa sarong numero tabi kan Pag-asa tabi sidigdi sa saro yan. Ayaw pumasok nung isang linya ng Pag-asa, try ko duman sa saro, tibaad makalusot kita and ayan, tiba. Ay naku. Busy ang Pag-asa, busy ang Pag-asa. So yan po tabi we will try our very best na bago matapusan sa tuya manaturno o kunday duman ka sa masunod kay VP Henry baka makalusot kita sa Pag-asa tabi ta nganing maaraman tan pinaka latest kan kamugtakan ka na panahon. Sige, uyan tabi so mga aday pa nagharali sa pagrugaring na dapat na nakaibakwar na sorry na lang kung maghagad ning rescuing kaso dining rescue na mangyayari ta igo pa dyan ning prinsipyo sa disaster operations na dahil mo pwedeng i-compromitir ang rescuer. Dahil dapat magabot na so rescuer, iyo naman ang i-rescue. Kaya dapat sa mga araw kayo nakasaray na po ang gabos-gabos tabi. Digdi sa Legazpi, kasubanggi kan makahurunta si Alkalde Attorney Pido Garbin Jr. And halos ka ba nga kang populasyon kan Legazpi pinagpaibakwar. Halos ka ba nga ang data pinakadakulang evacuation kayo din nangyari sa recent years sa Legazpi. Halos kabanga kang populasyon. Jerome, kabanga kang populasyon kan Legazpi inibakwar. Iyon ang pigmamantiner ngunyan kan siyudad nin Legazpi. Tabi, hali yan sa mga manlain-lain na lugares na may peligro din baha, flash floods, kadaklan digdi, ng storm surge. And may maray na mga indikasyon maski duman nga ni sa daraga, sabi man ni Mayor Jerry Hausen kasubago, naglobo so numero. So gustong sabihon, mas maray ngay ayan, nagkakaigwa nin interes o entusiasmo ang tao na magsunod sa ipigmamandukan gobyerno, lalong-lalo na kung araw kaining may mga kalamidades. So naglobo dyan sa daraga, so target nin ng populasyon na sobrahan ito. Na sobrahan ito ka na numerong ito gulpi so sumindarabay pa sabi ni Mayor Jerry it's good na araw kan ang attitude kan mga nasa barangay lalong-lalo na diyan sa sayaman na nasa sakupan na lugar tabi diyan sa daraga. Busy pa talaga tabi yung Pag-asa Legazpi yung sarong linya ninda.
O sige tabi, di maran daw na kita kan mga mayor na informasyones na nagbuto man digdi sa satuya sa special coverage kan DCGB AM as in 97.1 OK FM puon alas 12:30 ning udtosag ko alas 3 nin hapon. Maran daw na po kita. And Jerome, kindly assist me digdi. I-dial yung Pag-asa digdi ta maran daw na muna ako kan mga pangyayari tabi. Sige. Super typhoon na po ining si Pepito. And kita po naghalat na lang kan latest na bulletin kan Pag-asa. And in the meantime, por dahil ta super typhoon na po ang klasifikasyon kan ni Pepito. So provincial government of Albay asa dali tapo ng talagoda si bago yung Pag-asa no. Si Albay nasa irarom ng ngunyan ka na disaster phase tabi nasa irarom na kan disaster phase as per recommendations kan Albay Public Safety and Emergency Management Office nasa disaster phase na kita tabi. So kaipuhanan ang kabusararay na asin dain na ning natada duman sa mga lugares na dain na dapat nin mga persona dahilan sa peligro kan darakan bagyo ining si Pepito tabi nasa disaster phase na kita and maghahalat na sana kan epekto ka ining bagyo operations kan provincial government of Albay. Iyan po ang ipinagrekomendar ni Dr. Cedric Daep ang consultant kan APSEMO and tulos man na pinag-uyunan as inipigpapautog ng ngunyan kan Albay Public Safety and Emergency Management Office asin kan provincial government of Albay sa pamamayo kan chairman kan PDRRMC na si Gobernador Glenda Ong Bungaw. Standby muna tabi all units tan nasa linya ang satuyang gobernador si Governor Glenda Ong Bungaw para sa satuyang special emergency coverage. Go Glenda, maray na hapon si Pio po kan DCGB. Oo, good afternoon Pio. Yaon ako ngunya digdi sa APSEMO tatiga explain man sa kuya kung ano ang magiging kung ano na po ngunyan baga nagtaga-urana pero biglang nagtunong naman. So tiga aram ko sana kung ano ang oras talaga na dapat abangan ta na iyon na ito dumanta na talaga mamamati ang bagyo. Opo. Sabi po sa kuya, ngunyan po iyon tiga explain nagluwas lang ako kaya nag-apod ka pati. Kaya nagluwas akong madali. Ang taramon sa kuya, between 7 p.m. hanggang 9. Ining early ini. Taso inot na piga-analyze maninda, mga midnight hanggang early morning, hanggang Sunday. Pero sabi ninda, ngunyan, ini sa dalagan ngunyan kan bagyo. Gabos kita, paano naghahalat? Gabos kita nakaprepara naman and in place naman ang gabos. So, yaong kita talaga sa paghalat. Nakul po ang natatakot ang panahon gariday kung sa gariday mo ma-spelling kung kasubago nagisindang pasual daw bago magkusugsuran. Pero sabi ko nga ni Tabi Pio kung kita preparado na and padagos man giraray kitang nangangadji maski ano pa man ang umabot sa tuya kakayanon ta po ini. Opo. Ma'am kasubago nagka-restoryahan na kami nara Engineer Dante and nara Dr. Cedric nasa irarom na kita ka na disaster typhoon phase pinagrekomendar na sa imo tabi nasa tuyan mo yan parang wait and see na lang kita tabi gov. Tama po yan. Iyan man ang tigi-explain ninda sa kuya mo yan. So wait and see na lang and kung igwa ka pang gustong ipahayag man tabi Gov Glenda magdangog kami go ahead po. Oo. Ang mga realize ko lang yan so mga learnings na po baga kang nakaagi kasi kung iisipon ta kang nakaaging Christine bukas pa ang mga malls ta sa mga panahon na arog ka ini pero medyo kampante ako ngunyan ta baka talagang maiiwasan ta naman so mga pagpa-rescue kung talagang no commercial transactions kita ngunyan na aldaw wara ng mga tao na nagduduman sa malls wara ng mga empleyado na mauruli at siya nabanggi. So, nakulaon po ining pagkakaiba kesa kang time ni Christine. So, mas nag-expect kita na daing masyadong maapod for rescue in kaso man po na kumusog pag-abot po kang alas 7 hanggang midnight ngunyan na nasa safe na lugar na po ang satuyang mga dapat na i-evacuate. Kaya gari mas kampante ako ngunyan na magdumampo kita sa zero
no casualty aron kang perming objectives ta kada best na piga bisita kita ki Bagyo. Ayun. Sige tabi, Gob Glenda, Madam. Salamat sa oras digdi sa DCGB asin sa 97.1 OK FM. Yes, Pio, padagos lang po kitang mga G asin magpreparar at mag-iringat po ang gapos. Thank you so much mga tugang si Governor Glenda Ong Bungaw sa tuwing nakahuron manungod sa overall situation asin policies man and monitoring ka na Provincial Government of Albay. Yaon siya duman ngunyan sa Albay Public Safety and Emergency Management Office. Si Sir Ronda Narica Fort ay Mayor Junji Nat Jerry nako nasala ako tabi na tabi Mayor Junji kasubago. Sige diyan tabi nasa emergency phase na kita, disaster phase na, and yaon na nadangog din ng pahayag ni Governor Glenda Ong Bungaw manungod sa pinagigibo man ngunyan na lakdang kan Kapitolyo Provincial. Busy pa talaga yung Pag-asa Sige, duman na lang gayud kay VP Henry tanganing buwelo ta dai pa kita nakakalusot sa Pag-asa. Maray nga ni tabi tatanems ta sumanga gasolinahan dai man masyado naggulpiso linyada gustong sabihin nakapreparar man sa mga may vehikulos dai ni nagpanic buying ka dito lang so naglinya magayon na attitude yan yan boda dai nagsurusuan dyan nakakapagasolina ka madali sa naman igo ni mga pila 4-5 yan so natural yan na volume lalo kung may nagsarado na baga paano yan pero igwa kita ning gasolina dyan and expect niya to sa mga maabot na lalong mamahalan mga gugulayon because tinira kan mga bagyo yung Northern Luzon yan pati naman digdi baga sa Satuya So yan. So sana po mga di kita nin todo makimahirak sa Maladyos na magtuo naman ining si Pipito. Magtuo na, mag-recurve lamang patuo nganing day kita masyadong sa kubuna man na lugar. Ta dipisil na sitwasyon kan panahon tatanems pwede na ako tanganing belo kita sa masunod pwede na tatanems hilinga daw dyan ang kalendaryo tabi kung pwede na hanggang mag-extra pwede na may go signal na si tatanems na Flora may mga hanap buhay pa man kita dyan sa pangaran po kan bilog na fuerza primero kang 97.1 OK FM DCGB AM. Salamat kan sa indong pagantabay. Mabalik kita anong oras. Alas 8 nin pagkabanggi. Sundo alas 10:30. Gari iyo so schedule ko naman Masunod man tulo si VP Henry. Sa continuing coverage kan DCGB AM asin kang 97.1 OK FM. Salamat. Mahal na Diyos ang magbantay. DCGB Typhoon Pipito Special Coverage. Paisi, manungod sa November 30, 2024 District Elections. Ipinapaisi kan manihamiento kan Albay Electric